arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Uani unamminermi semifinalip aappaani dommeriusussat maannakkut sassariartorput. Uani unamminermi dommeriussaaq Kasper Bro Rasmussen, linjedommeriussallutik Michael Jensen aamma Aputsiaq Larsen. Uataaninngaanniillu aqutsisooqataassalluni Albert Brandt. Uani unamminermi semifinalip aappaani unammisussat tassaapput B-67 aamma Nuuk. Tassa oqaatigereersinnaavarput una unammineq sioqqullugu Nuup arsaattoqarniarnermigut Nuuk nangitingaatsiarmat tassa. Suu. Nualluut ulluni makkunani atuukkami taamaattumik arsaattut arlallit uani unamminermi peqataasinnaanissaat qularnarpoq, kissarneqarlutik napparsimanerat pissutigalugu arsaattut arlallit peqataasinnaanngillat, allaat målimiittuat. Unamminermi siuliini aamma suliassaqalaaginnaavissoq Karl Lyberth ilumut uani unamminermi avalassimaqqaarsinnaanersoq allaat nalerninartoqarluni. Taanna illit paasiniaaffigilaarnikuugatit Nuummiut arsaattumikkut qanoq inissisimanersut. Suu, tassa målimiittuat taanna napparsimakujoriarami taavalu kiallikkut aamma napparsimalaarlutik. Arsartuarlariipput taavalu aamma B-67-ikkunni aamma napparsimalluni ilaasinnaanngilarput John Love Broberg aamma pingaaruteqarluartoq ilaat. Taavalu aamma skadeqqasoqalaarlutik pingasut arsartut nalunarpoq isissanersut, aatsaat immaqa atorfissaqartinneqavissagunik. Iseriaannaapput tassaasut Niels Svane aamma Niklas. Naa, imaattoq. Nikki. Nikki Petersen. Nikki Petersen. Taavalu pingajuat aamma kinamaajun. Tassa kisianni pingasuupput skadeqqalaartut. B-67-imi isersimaqqaassapput Brian Rosenkleist. Tassa immaqa oqaatigisinnaavarput, Aputsiaq Birk. Eqqoriaanerit. Peter ila Knudsen. Massakkut Mika Davidsen. Ilimanaateqarnerpaagunarput. Hans Brummerskov. B-67-ikkut. Niklas aamma Thorleifsen. Misilittagaqarluarpoq. Aajuku arsartui. Isersimaqqaartussat Brian Rosenkleist, Hans Brummersten, Peter Knudsen, Aputsiaq Birk, Mika Davidsen, Morten Gade Nystrup. Taavalu Morten Gade Nystrup. NÛK-nilu isersimaqqaassapput. Timersoqatigiiffik Nuummi. Karl Løberg. Isersimaqqaartussat. Hans Rasmussen. Minik Løberg. B-67-ermiut arsartui. Anders Patrick Frederiksen. Uterich Frederiksen, Minik Niklas Thorleifsen, Amos Rosbach, Ari Hermann, aamma Carsten Møller Andersen isersimaqqaartussaapput. Taavalu Nuummiut arsartuini isersimaqqaartussat Karl Løberg, Hans Rasmussen, Anders Frederiksen, Leif Eskildsen, Michael Hansen, Kjeld Frederiksen, Kjelli nalorninakujuppoq qanoq isersimatigissanersoq, Minik Lyberth. Tassa aamma Nuummiuninngaanniit arsartut isersimangaatsiartartut ilaat Michael Brock aamma napparsimavoq. Taava peqataasinnaanani aamma taanna. Una unammineq sioqqullugu ilimagineqarpoq B-67 Nuummut ajugaangaatsiarsinnaasoq, kisianni taamaakkaluartoq Nuuk soorunami pisinnaasartik tamaat. Suu. Akiuuttussaassapput aamma annaasassaqanngivipput semifinali angoreeramikku anguniarnera ajornaatsuinnaanngereersoq annaasassaqanngivikkamik uani unamminermi Nuummiut arlaannik tupaallaataasumik ilioriaannaapput tassalu. Suu. Unammineq aallartippoq. Arsartut atiisa allattorsimaffiat tigoriarutsigu, atii eqqornerusumik taajorlugit. Suu. Malinnaanerput ingerlatilerumaarparput. Tassa ukunani immaqa immikkut maluuniarsinnaavarput aamma Aamuusi. Aamma isersimaqqaartinneqarpoq massakkut. Amos Rosbach B-67-iminngaanniit nummer 26-mik kiatilik. Isersimaqqaarpoq. Nuummiut arsaattuini Kinguarsimasut qeqqanni inissisimasoq naluara nujaartoornersoq. Takanna unammineq aallartiinnavissoq. Takanna nallakarpoq. Imaluunniit issiavoq. Suu. Maanna dommerip saninnguaniilluni. Uggornassaaq anisariaqalissaguni arsartoqarpallaanngillat imatut. Michael Hansen-iuna takanna. Tassa akissaqanngillat imatut aniinnarnissamut minutsiluunniit ingerlanngitsoq suli. Imatut sila pueqqorujussuanngikkaluarpoq. Aamma Nagdlunguup IT-79-illu semifinalereerneranni kissassernissamut piffissaqarluarnikuupput arsaaffimmut iserlutik, kisianni taamaakkaluartoq takanna issiammersormat minutsit ataaseq sinnilaarlugu ingerlareeginnartoq qularnarpasippoq Michael Hansenip isersimaqqissinnaanissaq. Takussavarput Kunuk Frederiksen Nuummiut sungiusaasuat qanoq ussersorumaarnersoq, takanna nikueqqippoq kisiannili naluara aniartornersoq imaluunniit kinguarsimasuni inissisimaffiminut inissikkiartornersoq, naamik aniartorpasippoq, aamma dommerinit piumasarineqartarami annerpata annertunngikkaluamilluunniit passuneqartariaqassappata arsaaffimmi aningallarlutik passuneqartassasut. Taarserneqartussaasimannginnami paarlaasarfiup eqqaani nikorfaannarpoq Michael Hansen iseqqusilluni dommeri nalunaarmat maannakkut Michael Hansen aamma iserpoq. Uani unamminermi Peter Knudsen, B-67-ermiut anførerivaat, Morten Nacher, B-67-iminngaanneersut Frederik Funk anførerisagaat. Suu. Uani unamminermi isersimaqqaanngimmat Ari Hermann arsarli anisimavoq, taamaalillutillu Nuuk frispark, målsparkertussanngortinneqarput. Tassa aamma B-67-ikkut tunuaniittuat aamma Niels Svane isersimanngeriarmat ajoquseqqalaariarmat Peter Knudsen qangali aamma anførerisartagaat isersimaqqaarpoq. Aamma taanna angisoorsuunngilaq kisianni aamma arsarnermik atuaallaqqilluni siulliuniallaqqittarpoq. Ari Hermann kingumut Aputsiaq Birchimut tunniullugu Peter Knudsen. Mika Davidsen aamma uani unamminermi isersimaqqaartinneqarpoq. Patrick Frederiksen arpatassinneqartoq Carlo Lyberthip arsaq siulliuffigereerlugu siumut tunniutereeraa Nuummiut iluatsinngilaat. Hans Brummerstedt, Aputsiaq Birch, Patrick Frederiksen, Qutsiakkut, Ari Hermann arpatassillugu, periarfissarujussuaq. Ui, aammalu Carlo Lyberth. Frisparkimik. Morten Gade Nystrupimit sakanneqarpoq aamma ingerlatiinnavik utoqqatserfigereerpaa. Piareerinngikkaluarluni sakakkamiuk. Carlo Lyberthip siaarsinnaanini tamakkerlugu siaarallartilluni isertitsinissamut periarfissaq Ari Hermannip uani pissarsiarisaa isinngitsoortippaa. Tassalu Nuummiut frispark, målspark. Patrick Frederiksen siulliuneratigut Niklas Thorleifsen. Arne Simonsen Nuumminngaanneersoq maannakkut piareersartinneqarpoq, tassa minutsit tallimat ingerlareeginnarput, naluara Michael Hansen taarsertariaqalersimanersoq. Suu. Immaqa nujaartuungajaqqalluni taaka arsarpoq, ajoqusernera annertuneruleqqunagu, taamatut siusissorujussuarmik Nuummiut Allatut ajornartumik taarsiisariaqalerput. Patrick Frederiksen. Utimut Aputsiaq Birch. Amos Rosbach. Peter Knudsen. Arsaq ingerlaartinneqarpoq. Tassa immaqa oqaleruttorlunga B-67-ikkut ilisarnaataat arsaneqatigut ingerlaartillugu. Arsaq utaqqimaarlutik ingerlaarterujoortarpaat. NÛK taarsiivoq. Anissooq nummer 19, Michael Hansen. Tassa maannakkut aniartorpoq Michael Hansen. Arne Simonsen isertinneqartussanngorpoq. Uggornassaaq taamatut aniinnartariaqarluni. Suu. Kisianni aamma aqagu bronzennanniuttussaapput, taannalu unammineq aamma pingaaruteqangaatsiarpoq. Immaqa. Eqqoriarsinnaavarput, suu, bronzennanniukkumaartut. Aqagu unammineq pingaaruteqarpoq aamma. Suu. Isersimaqqaartartut piareersimalluarnissaat aqagumut pingaarutilerujussuuvoq. Suu. Kisianni ilaa tassa oqaatigisinnaagatsigu Nagdlunguakkut immaqa B-67-ilu ukioq manna nukittunersatut immaqa inissisimapput, assortorneqarsinnaagunanngilaq taanna. Suu, aamma unammineq aallartinngitsorli eqqaatsiareerparput Nuuk nangitingaatsiarmat aamma. Suu. Suli nangitinneq nangiinnarlugu Michael Hansen minutsit pingasut sisamat ingerlariinnartut nujaartuunngujoorluni anisariaqalermat taavalu arsartut arlallit isersimaqqaartartut soorlu assersuutigalugu Kjeld Frederiksen unamminerni siuliini aamma initulluni arsarluaqattaartoq. Suu. Napparsimanini pissutigalugu ullumikkut arsarsinnaanngilaq. B-67 aamma arlalinnik arsarsinnaanngitsortaqaraluarluni taamaattoq paarlatsissaamaateqarniarnikkut Nuummut sanilliullugu inissisimalluarneruvoq. Patrick Frederiksen siulliummat Aputsiaq Birch utertillugu. Brian Rosing Kleist, Aputsiaq Birch. Aputsiakkut Niklas Thorleifsen. Qeqqanoornissaanut periarfissarsiorpoq. Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Aqqaluaq Lund uppisinneqarmat frisparkilerput Nuummiut. Unammersuarnerit ingerlanneqarneranni unamminerni aallarniutaasuni B-67 marloriaannarluni isertitsiffigineqarnikuuvoq. Suu. Nagdlunguaq maannamut ataasiaannarluni isertitsiffigineqarpoq. Immaqa isertitsiffigineqarnerit ungasingaatsiartumik taanna. Suu. Imatut assersuisunut pissutaavallaanngitsumik tassami. Anaamik imaattukkut IT-79-ikkut uku. Suu. Ungasianeer isertitsiffigineq. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Tassa aporaannerit aamma amerlasinnaapput uani unamminermi sakkortuumik arsarnerit. Aqqalu Larsenip arsaq periarlugu iluatsinngikkaa, B-67-ermiut aamma tunniussinerliorput. Aamma malunnarpoq unamminerni siuliini B-67-imi isersimaqqaartuusartut isersimaqqaaraangamik taakkuullutik tunioraalluartartorujussuupput, kisianni ippassaq unamminerit aallarniutaasut, ippassaani unamminerit aallarniutaasut naggataarneqarmata aamma arsaattut arlallit sipaarniannguatsiarlugit isersimaqqaarneq ajortut isersimatinneqarmata tassani tunioraannerat B-67-ermiut ulluni siuliini sanilliutissagaanni ataqatigiilluarpallaannginneruvoq ippassaani arsaakkamik, taamaakkaluartorli qularnaatsumik ajugaallutik. Suu. Amos Rosbach, Ari Hermannimut. Carlo Lyberthilli taanna siulliuffigivaa. Carlo Lyberth soorlu annitallattoq. Qutsiakkut. Aajuna arriillisinnera takussavarput. Ari Hermannip siulliuniarnerani. Immaqaana. Amos Rosbach. Seqquminik. Arsaaffik eqquamiuk Carlo Lyberth annitsiartoq. Aqqaluaq Lund. Aqqalu Larsen. Minik Lyberth. Frisparkernissaminut frisparkiminngaanniit toqqaannartumik iserteriarsinnaavaat, kina taakanngaanniit piukkunnarnerussanerpa? Immaqa Kjeld Frederiksen misiliinissaa naamik. Aqqaluaq Lund aammalu Kjeld Frederiksen. Suu. Isimmitsisussatut piareeqqavoq, piareeqqavoq. Kjeld Frederiksen isersimaqqaarpoq naak nappaalasunut aamma ilaagaluarluni. Suu. Kia isimmissanerpaa? Kjeld Frederiksen. Assersuisut eqquinnarlugit Ari Hermann. Ari Hermann. Hans Brummerstedt qeqqaniippoq. Aammali Aqqaluaq Lund oqilalluinnarpoq. Ari Hermann sukataartupilussuugaluartoq. Soorlu. Suu. Pissusissamisuuinnarunarpoq. Sungaartuligaanera Niklas Thorleifsen. B-67-imiit nummer 21, Niklas Thorleifsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aajuna Kjeld Frederiksenip arsaq aallarunnialeraat tunuaninngaanniit torlutimmagu mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Anders Frederiksen. Hans Rasmussenimut. Minik Kleemann arpatassillugu Aqqaluaq Lund. Målmand sassangaatsiarpoq. Suu. Straffesparksfeltip filataanut pilluni. Aqqaluaq siulliusimasuuni immaqa målimik naleqarsimasinnaagaluarpoq una. Suu. Sassangaatsiaaq målmand. Ilimagisaasut sanioqqutiinnarlugit Nuuk periarfissarsigialluinnaqqissaarpoq. Ari Hermann. Hermann. Kjeld Frederiksen. Patrick Frederiksen. Mut Morten Gade Nystrup. Morten Gade Nystrup unamminerni siuliini arsarluaqattaartupilussuuvoq. Kinguarsimasuulluni oqilavoq. Aamma akimmisitseriaanermi aamma atuullualaavissortarluni. Suu. Aatsaannguaq takuarput aamma sukkangaatsiarpoq arpattoq. Nujai tunumoortuinnanngorlutik. Mika Davidsen. Ilummut alutsissalluni maannakkut piareerpoq. Arsaaffimmi isiginnaartut ikilipput. Suu. Semifinalip uuma aappaani. Immaqa pissanganarnissaanik ilimasunnginnermut. Suu. Tamanna uniutsillugu pissangatitseriaannaapput, minutsit 14 siulliit ingerlareerput, suli isertitsisoqanngilaq. Hans. Qanormaa naggateqarpa? Hans Rasmussen. Rasmussen, aap. Aputsiarpiaq. Aajuku allassimasut tigusimavarput. Anders Frederiksen kingumut Carlo Lyberthimut, Carlo Lyberth. Mika Davidsen. Peter Knudsen. Aputsiarpiaq. Hans Brummerstedt. Patrick Frederiksen. Arsaattut arlaqarput ilai nujaartoortut ilaalu nujaartuungajaqqasut ippigisaqalaartut amerlapput maanna unammersuarnerit naammassilluinnalerneranni. Suu. Tassa unammersuarnermi unamminerit amerlagamik aamma, Aatsaat sulilu una naammassereerpat finale bronzekampi inissinniunnerit. Tassa tamakkua piffissap taamaalinerani takussaasarput, arsartut holdit tamarmik peqallattaasarput. Kisianni aamma tassaniippoq sungiusarluarsimanerit aamma tamakkuninnga ungasinnerusartut, skadeqqanernut. Aqqa Olsenip Minik Klemannimut. Arne Frederik Simonsen. Minik Klemann periarfissarsiorpoq. Aqqa Olsen. B-67-inut tunniutiinnarlugu. Frisparkiusinnaarpasingajakkaluarpoq aatsaannaq unali. Suu. Frisparkiuvoq Aqqalu Larsenip naallerneqarnera. Taamaalillutik Nuummiut frisparkertussanngorput. Aqqa B-67 Olsen. Arsamik tigumminerusutut inissisimagaluartoq kisianni taamatut tigumminerunera aamma ingasarujussuanngilaq. Suu, imatut ulorianartorsiortitsisaqattaanngillat. Kisianni takullattaarumaarpagut ilimanarpoq B-67-ikkut saassutarinnittaqattaartut. Aamma målinillu naleqarsinnaasunik. Aamma qasulernerit malunnarsilerpata kikkut sungiusarluarsimanerunerat aamma malunnarsiumaarpoq. Anders Frederiksenip siumut tunniuteriagaa B-67-ermiunit siulliuffigineqarpoq. Ari Hermann. Aputsiaq Birch. Peter Knudsen, Nika Davidsen, Patrick Frederiksen. Niklas Thorleifsen periarfissarsiorpoq. Arsarlu tigoqqillugu. Kingumukanneq Ari Hermann. Ari Hermann, qutsiakkut. Nika Davidsen. Minik Klemannimit siulliuffigineqarput. Peter Knudsen. Patrick Frederiksen. Aamma nikisikkuminaattarami Patrick. Suu. Ari Hermann. Susoqarpiarnerpoq. Arsap siulliuniuffiginerani naluara arsaq. Soorlu akunnermiliullugu eqqorneraa. Kiinakkut eqqortikkunarpoq. Aamma susoqarsimanngitsoq dommeriusoq Kasper Bro Rasmussen nalunaajuna. Aajuna assiliivimmi allaminngaanniit. Aap, kiinaatigut eqqoramiuk arsaq pereernerani. Ari Hermann. Nuummiunit siulliuffigineqarluni. Aqqalu Larsen. Arsarli unitsilluanngilaa. Aamuusi orlisuusaalaaraluarlunilu makeqqiinnaq. Utarpooq. Patrick Frederiksen. Naammagittaalliukujulaarpoq naluara. Soorlu una ajoquteqanngitsoq dommerip naliliinera. Suu. Aamma linjedommerip qaninnerulluni isigisaani inissisimammata taanna utaqqinera pillugu Michael Jensen aalaterivoq. Suu. Hans Rasmussen ilummut nalutsissalluni maannakkut piareerpoq. Minutsit 20 suli isertitsisoqanngilaq. Carsten Møller Andersen periarfissarsiorpoq. Kjeld Frederiksen. Ari Hermann arsaarneqarluni sinaanut animmat. Nappaalaneraangat taamaattoq sukataarluarpoq. Suu. Kjeld Frederiksen. Hans Brummerstedt. Kingumut Aputsiaq Birch, Patrick Frederiksen. Tassa immaqa Kjelli qasujaassutsikkut aporfiunerpaassaaq napparsimakujunneq taamatut. Suu. Carsten Møller Andersen. Niaqormallugu inissilluangajavippaa. Arsaq anisimasoq Michael Jensen aalaterivoq, taamaattumik teqeqquaninngaanniit B-67 qeqqanerujussuaq aajuna arriillisinnerani takussavarput Carsten Møller Andersenip niaqormitaa. Arsaaffiup isua qaangerlugu arsaq inissikkaluarsimannguatsiarmat, taamaattumik B-67-ermiut teqeqquaninngaanniit qeqqanerusussanngorput. Niklas Thorleifsen qeqqanerussalluni piareerpoq. Qeqqanoorlualaavissoraluarpaa. Arsaattut arlalissuugamik måli saavaniittut, målimiittuusoq Kaalu Lyberth arsaq siumut tilloriassallugu periarfissaq killiorami. Tassa minutsit 22-ingajaat ingerlareersut suli isertitsisoqanngilaq. Kisianni B-67-ikkut periarfissarsillattaalerput. Aamma arsamik tunioraanneq Nuup assersuisarfianiinneruvoq massakkut. Anders Frederiksen periarfissarsiorpoq. Avammut tunniullugu Leif Eskildsen. Ilummut nalutsussanngorput Arne Frederik Simonsen. Ilummut nalutsissalluni maannakkut piareerpoq. Tassa oqaatigisinnaavarput massakkumuugallartoq imatut pisoqarujussuanngilaq suli annertuunik, qujanartumik ajutoortoqanngilaq aamma, taamaattumillu aamma målinik suli takusaqarnata kisianni qularnanngilaq arlaat periarfissarsiumaarpoq målernissamut. Kisianni Nuummiunut uggornassaaq allatut ajornartumik minutsit pingasut sisamat ingerlareeginnartut. Arsaattunut taarsiisariaqaleramik Michael Hansen nujaartuungajammat nummer ilumut nujaartuuissorsimanersoq kisianni arsamut siulliuniunnermi ippigisaqalerami unammineq aallartitsiaannartuaannarpoq. Ari Hermann frisparkerlutik isertitseriartussanngorput aamma Hans Rasmussenip qanoq pisoqarnera nalunngilluaramiuk dommerip Kasper Bro Rasmussenip aalajangiinera assortunngilluinnarpaa. Tassa. Aajuna arriillisinnerani takussavarput qanorpiaq pisoqarnersoq arsaq akunnattoorfigitsiariarlugu. Arip nammineq isimmissallugu piareersarpoq. Aamma isimmitsillaqqittukasiuvoq. Suu. Una pissanganassaaq isertissinnaanera. Niklas Thorleifsenip taakku arsap eqqaaniipput. Ari Hermann isertitseriarpoq. Målilli qulaatilaannguarlugit. Uku aqagu pisussat aamma qilanaarnarput, uku finalertussat aammalumi bronzekampertussat. Massakkut Nagdlunguaq finalertussatut inissisimavoq. Taava inissap aappaa massakkut unammissutigineqarluni. Taamaallutik IT-79 bronzekampertussaallutik. Taavalu aamma pissanganartut ukiut tamaasa toqqaasoqartarpoq, årets tekniker, tassa aamma årets spiller. Nuummiut periarfissarsingajapput, suu. Naallingajallugu pisimammat dommeri siggarpoq. Minik Jeremiassen arsaarsereernermini uani aajuna arriillisinnerani takussavarput. Minik Lyberth. Minik Lyberth. Patrick Frederiksen sakkortuallaamik sakassimagaa dommeri naliliivoq. Tassa eqqartorlugu una aamma årets holdini taasartagaat, Tassa inissisimaffiit tamarmik. Una uani unammersuarnermi arsarluarnerpaatut toqqarneqartussaapput. Taakkunani aamma pissanganartorujussuupput. Immaqa kikkuunissaat ataasiakkaat ilimagereersinnaavagut, immaqa Ari Hermann aamma. Suu. Ilaanissaa ilimanarsinnaavoq. Ari Hermann. Hans Rasmussenimit arsaq siulliuffigineqarpoq. B-67 ilummut nalutsisussanngorpoq. Hans Brummerstedt. Ari Hermannimut. Qeqqanuugaa. Qeqqanoorlualaavissorpaa. Morten Amos Nystrup. Rosbach. Arsaq peerneqarmat B-67 ilummut nalutsisussaalluni. Hans Brummerstedt. Peter Knudsen. Minutsit 27 siulliit Nuup arsartui nappaalanermit eqqugaaqqagaluarlutik arsaattutigut arlalitsigut akiullualaavissorput. Suu. B-67 periarfissarsiorpoq. Mika Davidsen, Peter Knudsen. Qutsiakkut Patrick Frederiksen periarfissarsingajalluinnarpoq. Carlo Lyberth uani unamminermi isersimanissaa allaat nalorninarsimagaluartoq, taamaattoq minutsit 27 siulliit ingerlaneranni suliassaqalaaginnaavippoq Carlo Lyberth. Hans Brummerstedt. Amos Rosbach. B-67-ermiut arsaattuminnik taarsiissallutik maanna piareersarput. Christian Knudsen maannakkut piareeqqatinneqarluni. Patrick Frederiksen. Aputsiarpiaq. Peter Knudsen. Tassa Hans Patrick taarpallappaa Pato. Aap. Tassa taaguutigisaramiuk aamma. Ulluinnarni taasarpaa Pato, weekendini Patrick. Aap. Taarsiisoqarnissaa maannakkut dommerip taarsiilerpoq, anissooq nummer 13, Aputsiarpiaq. Aputsiarpiaq maanna aniartorpoq. Christian Knudsen. Christian Knudsen aniartorluni. Aputsiarpiaq aamma kinguarsimasuni pingaarutilittut inissisimasaraluarluni, taamaattoq taarserneqartariaqalersimalluni ilisimatitsisimanguatsiarmat Christian Knudsenimit taarserneqarpoq. Aputsiaq kinguarsimasuni aamma misilittagartuujugami qitiulluinnarluni inissisimasuusoq minutsit 29 ingerlareersut taarserneqarpoq. Suu, tassa soorluuna puani anersaartornini ippigerpasikkaa. Suu. Naluara suna peqqutaasinnaanersoq. Nappaalaneq, suu. Nappaalaneq maanna tuniluulluni aallarteqqannguatsiarami. Uggornaqisumik. Carsten Møller Andersen, Peter Knudsenimut, Peter Knudsen, Morten Gade Nystrup. Morten periarfissarsiorput B-67. Carlo Lyberthimit siulliuffigineqarmat Nuummiut arsaq tigoqqippaat. Minutsit 30 sulilu isertitsisoqarani. Ilimagisaasut uniungaatsiarlugit una unammineq aallartippoq. Suu. Ilimagineqaraluarami B-67 isaatitsingaatsiarumaartoq. Tassa aatsaannaq takuarput. Aatsaannaq takuarput Nagdlunguakkut. B-67 periarfissarsiorpoq. Suli. Morten Gade Nystrup. Aap. Teqeqquaniit Tassa unamminerup siulia takuarput Nagdlunguakkut kingusissukkut aamma isaatitsilerput aatsaat imaassinnaasoq aamma una unammineq taamatut isaatitsiffiunngeriarluni kingusissukkut isaalerumaartut. Suu. Tassa Nagdlunguaq IT-79-ilu mumipput suli isertitsisoqanngitsoq, aatsaat mumereernermi Nagdlunguup isertitai pingasuusut isertinneqarput. Aqqalu Larsen. Leif Eskildsen. Aqqa Olsen. Arne Frederik Simonsen. Morten Kage Nystrup. Uteriisernermiut akimmisitsivoq. Assut taakani inissisimaffimminni arsarluaqattaartupilussuuvoq. Suu. Morten Kage Nystrup. Immaqa 12-inut ukiup iligiivinut toqqarneqarsinnaasut ilaat. Suu. Assorsuaq taakani saamiata tungaani assersuisutut inissisimaffimminni uani sakkortuallaamik Arne Frederik Simonsen sakannguatsiarunaraluarpaa arsaarseriaanermini. B-67 maannakkut arsamik ingerlatsivoq, Ari Hermann, Amos Rosbach. Tassa Morten Gade Nystrup takusinnaasakka malillugit, Thistedimi Danmarkimi arsartarsimavoq. Una ilisimaqqissaanngilara qanoq qaffasitsigisumik arsartartuunersoq. Ari Hermann utaqqisimasoq, linjedommeri Michael Jensen aalaterivoq. Frisparkertoqareermat maannakkut tunioraanneq aallartippoq. Aqqalu Larsen, Anders Frederiksen. Minik Lyberth. Kjeld Frederiksen siulliulluni. Aqqaluaq Lund. Aqqaluaq qaangeraavoq. Periarfissarsiorpoq. Minik Kleemann sillimanerusimasuuguni arpalersarnissaminut. Suu. Periarfissarsitinneqarlualaavikkaluarpoq uani. Minik Kleemann. Hans Brummerstedt timiik arsaarneqarluni. Patrick Frederiksen. Christian Knudsen. Taakani tunuata tungerpiaani inissisimatinneqarpoq. Knudsenikkormiut. Knudsenikkormiut. Kunutsikkut. Carlo Lyberth. Leif Eskildsen. Arne Frederik Simonsen. Minik Lyberthimut arsaarneqarlunilu. Ari Hermann. Carsten Møller Andersen. Oh. Carlo Lyberth sassarterluarnermigut B-67-ip isertitseriarnissaminut periarfissarujussuaq pissarsiaralingaa anigortikkallarpaa. Carlo aamma unamminerni siuliini ajunngivissumik arsaqattaarpoq. Periarfissat annertuut asseqattaartarpai imaluunniit annertuumik periarfissarsileraluarnerit akornusersortarlugit. Suu. Arsaq anivoq. Sinaatungaaninngaanniit Hans Rasmussen, Anders Frederiksenimut. Aqqalu Larsen. Ari Hermann. Arsaarneqarluni Minik Lyberth. Siumut. Aqqaluaq Lund. Aqqaluaq assut arsarluarpasippoq una. Suu. Unammineq. Minutsit 34-angajaat ingerlareerput suli isertitsisoqanngitsoq. Nuuk uani unamminermi ajornartorsiungaatsiartussatut ilimagisaagaluarluni eqqoriaanerit. Kjeld Frederiksen. Eqqoriaanerit pinngitsoorteqqagallarpai. Suu. Maannamut. Assersuinermi kisianni tunioraanneq Nuup assersuisarfianiittorujussuuvoq, Nuuk. Suu. B-67-ip måliisa saavanut pisarnera akuttuvoq. Tassa minutsit 55 suli amigaataapput dommerillu ilassutai. B-67 isertitseriarnissaminut periarfissarsiorniassaguni soorluuna sinaatungai atornerusariaqaleqqagai. Suu. Arsaqqeqqatigut ingerlanneqaraangat Nuup akimmiseqattaarpaa. Tassa aamma takusinnaasagut malillugit Nuummiut appasingaatsiarput assersuinerat, angriberiusoq aajuna aamma uteqqangaatsiarluni. Taamaallutik B-67 periarfissarsiornera akunnattooqqatillugit. Christian Knudsen, Niklas Thorleifsen. Carstenimut tunniuteriakkani iluatsinnagu. Aamma oqaatigisariaqarparput uani semifinalini B-67 arsarluarujussuanngilaq. Suu. Unamminermi uani arsamik tunioraannerusutut inissisimagaluarluni taamaattoq ulluni siuliini takutitaannut sanilliutissagaanni, arsarluarujussuartut minutsit 37-ngajaat siulliit ingerlareerneranni takutitsinngillat. Suu. Tassa aatsaannguaq unammisut isiginnaakkagut aallartikkamilli periarfissarsisaqattaartut ukua massakkumuugallartoq imatut periarfissanik angisuunik suli takkuttoqanngilaq. Nuup illersuisui, B-67-ip illersuisuinit nipituneroorpalupput. Suu. Tassa tappikani Naalakkap qaqqaani. Aap. Nuummiorpassuit pikani qulaaniinnerusumik inissisimarrattarnikuupput GM-ertoqaraangat. Suu, tappinngaanniit qaqqaq isiginnaartunut soorlu sanaaq. Suu. Arsaaffiup sinaatungaaniittoq. Tappikanngaanniit qutsiartuminngaanniit isiginnaarfigissupilussuugami. Tassa kunngip qaqqaa. Taanip qaqqaa sallu. Nuummiut semifinalertut. B-67. Aqqalu Larsen arsaarneqarpoq, Morten Gade Nystrup Minik Klemannilli akimmisippaa. Aqqalu Larsen. Aamma tunisassaqarpallaarnani. Aamma arsaq anisingaatsiaannarlugu Hans Brummerstedtip isimminnerliungaatsiaq imaluunniit takanna Carsten Møller Anderseniuna. Suu. Immaqa arlaannik tutinerliornerup kinguneranik pisimanerpoq imaluunniit qanoq pisoqarsimanerpoq. Tamatuma kinguneranik Hans Brummerstedtip arsaq avammut isimmiinnaraa. Aamma Carsten Møller Andersen anisariaqalissappat B-67-ip nanngutai ilaqqissapput. Suu. Tassa takusinnaasat malillugit suli kissassertitsisoqanngilaq B-67-ikkunni. Aajukkua skadeqqasut marluk. Frederik Funk aammalu Nicky Petersen kissassertinneqarput taaka. Carsten Møller Andersen takanna aniartorpoq seeqquni. Ippigilaarpasippaa kisianni nammineerluni pisussinnaagami taanna. Immaqa annernera annertuallaarsimanngilaq. Suu. B-67-ip arsaq anisinnikuummagu timersortartorpalaartumik pissagunik Nuummiut B-67-imut tunniutiinnartussaassavaat. Aap, Aqqalu Larsenip B-67-imut taamaalilluni tunniutiinnarpaa. Tassa sila oqaatigisinnaanngikkaluarlugu silagittorsuuvoq kisianni arsarfigissallugu assut nuannerpasippoq. Suu. Imatut qiianarnanilu. Taava panoreqaraanilu. Suu, panernarpallaarnani taamatut. Amos Rosbach. Ari Hermannimut. Ari Hermannip arsaq anisippaa. Anders Frederiksen. Kalu Lyberthimut. Kalu Lyberth. Minutsit 40 taffarlu ingerlareersut suli isertitsisoqanngilaq. Aqqa Olsen. Hansimut. Minik Lyberth. Aqqaluaq Lundimut tunniuteriakkani sakkortunaalaaraluarlugu. Suli periarfissaqarpoq. Iserteriarpaa. Målimiittuusumut ajornartorsiutaanngitsumik. Kisianni isertitseriaraluartoq asserneqarluni Christian Knudseniminngaanniit. Brian Rosing Kleist, B-67-ermiuni målimiittuusutut. Tassa. Ilaasoqartarneratut aquttutut. Suu. Isersimaqqaartinneqarpoq. Tassa aamma arsartutut atorneqartarpoq futsalimi. Målimiittutut atorneqarpallaanngilaq. Hans Brummerstedt qeqqanoorivoq. Arne Simonsen talliminik attornerpaa. Soorlumi. Arriit isinnerani takussavarput. Sakissaminik pinerpoq imaluunniit talliminik attornerpaa. Tammiffigineqanngilaq. Attuisimasutut nalilerneqassaguni straffiusariaqassalluni atu takoriartigu ilumut talliminik attorsimaneraa. Aajuna. Soorlumi. Soorlumi. Tassalu Morten Gade Nystrup attorsimanngitsuuppagu periarfissangaatsiarsuugaluarluni. Teqeqquaninngaanniit B-67 qeqqanoorusussanngorpoq. Ari Hermann takanna piareerpoq. Qutsiakkut. Carsten Møller Andersen. Iseqqinnissaa ilimananngimmat taaka arsaaffik ungaqqullugu paarlaasarfimmut pisoruusaarpoq. Minutsit marluk taamaallaat amigaataapput muminnissamut dommerillu sivitsuutaa. Kjeld Frederiksen arsaq peerlugu Mika. Mika Davidsen. Davidsen. Peter Knudsenimut. Aammalu Amos Rosbach. Christian Knudsen. Immaqa minutsit pingasut sisamat unamminermi muminnissamut dommeri sivitsuuteqariaannaavoq, unammineq aallartitsiaannartoq. Michael Hansenip uninnganera pissutigalugu unammineq uninngallatsiarnikuuvoq. Aammalu Carsten Møller Andersenip anisariaqalernerata nalaani. Ari Hermann, Hans Brummerstedt asserneqarlunilu. Hans Rasmusseniminngaanniit. Norsaq Lund Mathiussen isertinneqarpoq. Norsaq Lund Mathiussen. Anisinneqarlunilu. Carsten Møller Andersen. Suu. Annernermi kingorna naluara nujaartoornermik tamanna pissuteqarnersoq. Tassa taamaappasittoq soorlu nissumi tunua tigullugu. Minutsini marlunnik muminnissap tungaanut sivitsuuvoq. 2 minut. Minutsit pingasungajaat amigaataapput. Tassa arsalerillaqqikkaangami Ari. Suu. Ungasianinngaanniit Niklas Thorleifsen misiliigaluarpoq. Arsaq eqqorluarpallaarnagu. Semifinalertut siulliit assigalugit. Mumereernermi aatsaat soorlu målit ajugaatitsissutaasut isaaniartut. Suli. Suu. Nalunarluinnarpoq kikkut taakku pissarsiariumaarneraat. Tassa Hans Rasmussen. Norsaq aamma iseraangami periarfissarpassuarnik ammaassisaqattaartarpoq. Kim Uani Frederiksen. Pissanganassaaq. Madu. Nuummiut muminnissap tungaanut 0-0-eqqanissaq Anguniaannaleqqarpasippaat, siuaappiassaarpaat maannakkut arsaq. Christian Knudsen, Peter Knudsenimoorlugu. Niklas Thorleifsen, periarfissarsiorpoq. Sinaatigut. Teqeqquaninngaanniit B-67 maannakkut qeqqanoorussanngorpoq. Minutsi ataaseq sinnilaannguarlugu taamaallaat amigaataavoq muminnissamut. Niklas Thorleifsen arsaq inississinnarlugu takanna piareerpoq. John Ludvig Broberg isersimaqqaartinneqaraangami taakanngaanniit qeqqanoorusartuukkajunnerusaraluarpoq. Suu. Kisianni qeqqanoorluarnavippaa, periarfissarujussuaq Morten Gade Nystrupip pissarsiarigaluarpaa. Tassalu sekundit 35 taamaallaat amigaataapput una arriillisinnerani Morten Gade Nystrup arsaq niaqormikkaluarpaa, målillu uniorlugit aamma inuttaa ugguartupilussuuvoq. Anginngikkaluarluni. Suu. Siulliugaluarpoq. Minik Kleemann siumut Aqqaluaq Lundimut tunniuteriaraluarlugu. Lund Mathiussen. Mathiussen. Anders Frederik Simonsen. Morten Gade Nystrup. Qaangerlugulu periarfissarsiorput. Qeqqanooriagaa ilaminik toraarsinngilaq, tassalu dommeri Kasper Bro Rasmussen siggarpoq. Semifinalertut B-67 aamma Nuuk mumipput suli isertitsisortaqaratik. Kisianni pinngitsoorani uani unamminermi ajugaasoqartussaavoq. Naligiinnartoqassappat minutsit 15-it marloriarlugit sivitsivisoqassaaq. Takussavarput minutsit 45 kingulliit qanoq pisoqarumaarnersoq, maanngaanniit napangeerallalaariarluta mumereerlutik aallartilerpata Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput.